Berezan. Zatî Wezîrê Karê Derve yê dewleta Tirk Mewlûd Şa hevwelatiyê xwe ku biparêze ji vê karesatê. Xebat, tekoşîn, hebûn û tunebûna me Kurdan li ser vê pirsê ye, dagirkirinê ye. Ji bo ku em welatê xwe azad bikin. Dema ku hûn bibêjin dagirkerî azadiya welatê me ye. Ez bi hêvî me ku ne di asta Başûr bi tenê de heman ew helwest helwesta we yan jî mebest û armancên xebata we, kar û xebata we li her çar beşê Kurdistanê be. Wê bibe nuqteyeke me yê muşterek ya bi kenekê re. Ji ber keneke jî saziyeke neteweyî ye, saziyeke Kurdistanî ye ku çi pêkhatiyên ji aliyê etnîsîteyên cuda, olên cuda, partî û rêxistinên cuda, beşên cuda yê Kurdistanê hewla wê, armanca wê ew e ku di bin sîwana kenekê de bicivîne, ku pêk werîne ku em bi hev re Karibin karekî niştîmanî, karekî yekdengî, yekrêzî û pêkanîna yek stratejiyeke muşterek ku li ser parêztina berjewendiyên Kurdistanî li hev bê kirin. Mebesta me ew e. Şanda me, şanda kenekê ku hûn hevalan li bira dibînin. Eger destûr hebe ez dixwazim hevalan bi naskirin bidim. Heval Asya Abdullah, navê wê bo we gişa diyar ez wa bawer im. Pêwîst nake endama kenekê ye. Di nav şanda kenekê de ye ji bo ku em hevdîtin û seredana layanên siyasî, saziyên civakî, kesayetî, însiyatîf û komîteyê weke cenabê we, kesên hêzên yan jî kesayetiyên olî jî hebin, heta ku pêwîst be jî û pêwîst em dibînin ku ji aliyê eşîrî jî de koman bibin. Heval Merwan Hesen ew jî endamê KNK'ê ye, xelkê Rojava ye, di komîteyê kar û xebatê rêvebirina KNK'ê li Rojavayê Kurdistanê ye. Du hevalanî me li vir in, heval Zeyneb û heval Abdulhadî, yek ji berpirsê ofîsî Hewlêr e. Û heval Zeynep jî berpirsî ofîsê Silêmanî ye. Em ev hevalan li gel me xweşhal in ku em hevdu bibînin. Hevalan mebesta me yê sereke di vê demê de ji we bi malûm e ku ev çendîn ez ê nebêjim çend roj an çend hefte, çend meh, Ji mangê Nîsan, Aprîl, ku li devera Zînewertê ku aloziyek xwe rû da beramnabêrî hêzên Pêşmerge û gerîla de. Devereke Zînewertê hûn xelkê Başûr hûn baş dizanin ku maneyekî wê stratejîk, maneyekî wê ku dilê herêmê ye. Cihê parêztina şervanên azadiyê ye. Şervanên azadiyê ne mebesta min ne ew e ku bes gerîla ku mebesta min be, heman katê de pêşmerge jî cihê parêztina ku star parêztin ji bo şervanên azadiyê kiriye. Ew devera bo me gişa gelekî girîng e û bi taybetî jî ji bo şervanên azadiyê jî girîng e. Çendîn sal e ew devera devereke ku di bin kontrol an jî hêzê gerîla li we bi cî bûne. Ew heta radeyekê Eger çareyeke jê re hate dît, çareseriyeke jê re hate dîtin. Ji we ve malûm e di şazdeh dewleta Tirk piştî ew aloziyê ku bû, di şazdeh Hezîran 2020 an de li devera ser sînorên deverên. Min navê wan herêma ji bîr dikim. Heftanîn, efû bikin. Devera Heftanîn de û çendîn deverên din de operasyoneke gelekî berfireh bi hezaran leşkerê xwe, leşkerê ku ji ordiya NATOyê pêk tê, bi çekên gelekî modern, çekên sofîstîk ku îro heta hûn dizanin dronerên ya jî ku li gor navê wan ku dibêjin îha ku gelek dewletên kapîtalîst û emperyalîst û ku li berjewendiyê xwe tenê digihê tê digihêjin.